سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Pemuka agama, tokoh masyarakat, selanjutnya hadirin wa hadirat yang sama-sama tiang hormati, muliakan, ta'zimi. Mudah-mudahan leq jelo mangkin niki ngiring nunas leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama, yaq ngiring julu paos bacaan Suratul Fatihah kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan teican gamaq polih syafaat serta teaku jari umat Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dengan barakah bacaan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. Fatihah saq kedue, yaq ngiring niatan hajatan ojok almarhum, almarhumah, inaq, amaq, papuq, baloq, tuaq sai selapuq saq ndeq te mampu sebut satu persatu. Mudah-mudahan ican gamaq polih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teican nikmat leq alam kubur, alam barzah. Tejarian kubur jari kebun sorga, insyaallah, dengan barakah bacaan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. Dait endah yaq ngiring niatan senugaq ataupun selapuq saq sampun beramal leq taun takaq niki, unin laeq taun 93 sampi jam detik niki, baik saq berbentuk isi kepeng, tenaga, doa, dan sebagainya. Mudah-mudahan teican gamaq terimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq teican gamaq polih maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teican gamaq tame jari amal jariah, jari bekal leq akhirat, insyaallah, dengan barakah bacaan Suratul Fatihah. Al-Fatihah. Senenten deman rauh Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Syafaat Habib. Tiang yaq nyampiang sepatah dua patah kata. Mudah-mudahan teican aru rauh hadir leq arepan tiang bersami, sehingga ndeq deputi biru laluq ndekaq matur. Jari sampun oleq Rebo saq piran niki sebagai mukaddimah saq mu tiang sampian, saq mu tiang jelasan masalah sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat saq wajib twikanan wajib teketaon siq tiang pelungguh sami selaku umat Islam. Laguq mangkin niki yaq sampean, lantaran saq napi yaq sampean mangkin niki ndeq terlepas langan leq kejadian-kejadian leq tiang pelungguh sami. Waalaikumsalam. Allah. Ndeq terlepas bahkan terjadi leq antare tiang pelungguh sami saq paran aran besenine, besemameh, care jamaq-jamaqan. Jari, apabile terjadi saq aran akad ijab kabul. Sila. Ngiring sambut dengan ihtiram, hayu. Assalamualaikum. Allahumma Muhammad, ya Rabbi, salli wa sallim alaihi. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli wa sallim alaihi. Ampure, nggih, araq 10 menit, nggih. Nunas. Nunas waktu 10 menit, nggih. Niki sanget, sanget perlu gati tiang wikan tiang pelungguh sami, nggih, napi saq keaturin niki tan. Jari, aku tang baruq setiap saq aran wah terjadi ijab kabul akad nikah antare nine bagi bekeq mame, antare siq wali bekeq pengantin mame, aku kawin kamu kance anak si A dengan si B, mas kawin sekian. Terimaq ijab kabul langsung. Nah, apabile terjadi maraq nike, araq istilah besean, araq istilah bercerai. Bahkan niki sering terjadi, bahkan terjadi niki setiap saat. Sare dengan besenine, besemame alias talak. Talak niki saq paling rentan niki tepahami siq jamaah bini maupun jamaah laki, terutama jamaah laki. Lamun semame nu berucap dengan kalimat muk seang talak telu spontanitas dalam satu kalimat, lueq gati pendapat, lueq gati enten pahami, bahkan ini terjadi mun jatuhan jari talak sopoq. Dengan saq beseang kene talak, atau talak 1000, atau talak selapuq. Nah, niki sanget, nggih, hati-hati niki tan, nggih. Tiang boyaq referensi niki leq kitab Raudhah, leq kitab Bughyatul Mustarsyidin, malik leq kitab niki aran Qurratul Ain, aran kitab niki tan, nggih. Nah, sampunang bae yaq salaq enten tetafsiran, salaq enten tejauq isiq jamaah laki. Kadangkale inget, ampun terjadi sareng talak, ampun terjadi sareng seang, kanden kembe, kanden demeriq, kanden gedek, kanden benci jok senine ataupun senine jok semame, aneh seang meh, pendaq pun bikin side. Hei, betampang seang. Seang, saq seang, kedue seang, telu seang, pendaq, wah, nyer kuni menu, bahkan nyer kalimat. Nah. Nah, terjadi beseang niki kanden meriq, kanden gedek, kanden wah kan seneng wah silaq. Ah, lamun ie kemit, aoq aneh, talak 1000 aneh. Uni semame. Nah, berembe ente, nah niki saq inget. Lueq gati ente tepahami. Deme seminggu, deme 2 minggu, ini ie toq nyesel saq nine, saling bekangen antare nine bekeq mame. Malik endah, mentoaq kadang kala. Gamaq nune anak. Muq engat ruen sekian taun bareng deq menantu sanu. Wah, ruen deq karaq, wah. Men bau engkem be bae seang seninaq, akhir pete ngusul je para tuan guru, para ustaz. Araq sekene, oh, kanggo, kembe, lamun sekali kene tau telu, jatuh tau sekeq, uning kan? Hati-hati. Hati-hati. Ingat, sangkaq lamun sareh tak lapas talak niki due macem. Araq aran sareh, aran kinayah. Lamun sareh jelas, et bejoraq, ie te berniat, lamun kene seang talak sekeq. Ie berniat, adeq bejoraq, tetep jatuh talak, muq seang talak telu, bejoraq ataupun seneng ataupun berembe juaq, tetep jatuh talak telu. Ingat, lamun kalimat sareh niki ndeqn tao, ndeqn kanggo kelawan bejoraq jo, hati-hati. Nah, hati-hati. Muq anden maraq niki terjadi laun lemaq, laguq mudahan terjadi. Musul jok tuan guru. Tuan guru nunasan. Muq araq terjadi leq bale, anak keseang talak telu, laguq sekali kene talak telu, muq berembe hukum? Nah, berembe hukum? Lamun kurang-kurang dan baik referensi ini kene jatuh talak, sengaq sekali sebut ye pendapat nggih. Nah, niki basen ulama leq sopoq kitab, anden terjadi, ye kene, wa yasihhu jam'u salasi talaqatin bittifaqi a'immatil mazahib, wa la yahrumu wa la yukrahu. Anden terjadi, ye gitu. Anden terjadi kanggo dengan mame, ie sekali kene talak telu, kanggo ndeqn haram, ndeqn makruh kanggo. Sah, sah kene talak telu, talak sebih, nggih. Ndeqn haram, ndeqn makruh. Lakin yusannu iktisaru ala talqatin wahidah. Liyatamakkana minar raj'ati aw tajdidi in nadima. Laguq paling solah, ingat, anden te mari si dengan toaq, au, nane amaq, wah ndeq tahen, wah leq senine, tie dong cerewet laloq. Enggaq nuni demen kuleq jepat, demen kuleq mengkerumun, daraq bede kena, ane kelepas panas, talak, au, nane ari ie dong pengendeng, jaq ndeq kuah bae tenangis, ye, talak sekeq, seang talak sekeq. Ie paling solah ande tetedeh panas. Ye, ndeq taoq bareh, ini nyesel demen due jelo, mut kangen. Mut kangen senine, senine kangen semaq. Nah, ndeq saraq jalan rujuk, jalan kawin malik. Lamun sembih, anden sembih spontanitas kene talak telu, ndeq jatuh haram, ndeq jatuh makruh, laguq ingat kurang solah, nggih, kurang solah. Nah, muq anden terjadi berembe hukum? Lueq saq bait pendapat ulama kene kanggon merariq malik dengan talak telu sekali kene talak telu. Sekali kene talak, sekali kene talak, keseang talak telu. Oh, lamun sekali kene seang talak telu leq sopoq kalimat, tulak jok talak sekeq, ndeq. Nah, niki araq memang leq terjadi teceriteang leq sopoq ibarat, wa hukiya anil Hajjaj bin Artah wa ta'ifati minas Syi'ati wa Zahiriyah. Saq kene menu, nggih, saq kene menu laeq sopoq cerite aran Hajjaj bin Artah. Niki kelompok Syiah, kelompok Zahiriyah. Ulin teparan niki, niki kelompok saq ndeq kanggo araq leq tiap buku sami niki. Ndeq kanggo araq ukuran leq Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ndeq kanggo araq leq dunie, leq Indonesia ukuran niki, ta nggih. Saq ndeq kanggo teamalan, ndeq kanggo ye tekadu. Annahu la yaqa'u minha illa wahidatan. Nah, kelompok Syiah niki, kelompok Zahiriyah niki berpendapat lamun sekali kene talak telu, jatuh talak sekeq uni, laguq niki ndeq kanggo teka. Anemia kadu niki sangkaq wakhtarahu minal mutaakhirin man la yu'ba'u bihi fa ata bihi waqtada bih man adallahumullah wa khadzalahum. Jari saq niki, pendapat saq kena tulak ojok talaq sekeq, ie pendapat kelompok Syiah. Syiah niki ndeq kanggo turut niki, ta. Ie kebanyakan dengan kadun ie mupiliq siq dengan atau ulama-ulama mutakhirin. Ie mun kadu jari patue. Mun ikutin laguq sama niki, man adallahumullahu ta'ala, ie dengan saq tesesetan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait endah, wa khadzaluhum, malik endah tehinaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq oleq laeq dengan toaq, para kiai, para pengurus saq laeq niki ape basen niki? Lamun beseang, dendeq sembih nune tati anak, ie basen guru saq laeq niki. Sangkaq lamun araq mangkin kene, lamun sekali kene talak telu, mun jatuh, mun jatuh, talak sekeq, niki adalah pendapat saq ndeq kanggo teturut. Bahkan lamun dia sami niki haram betul ndeq sah. Ie menyesat, sangkaq ie ampun hati-hati lemaq lamun bedoe menantu, bedoe bije, saq binin ndeq dateng seang, saq mame kendeq jelap-jelap kene seang talak telu. Berat, karo ini berat. Mulai maq ie dem kangen, ie misal dem suruq din kanggo. Siapapun, sai-sai berpendapat niki haram teturut niki ndeq kanggo teturut. Ndeq kanggo. Nah, niki saq sebut leq sopoq kitab aran Qurratul Ain. Nah, lamun sebut leq kitab Bughyatul Murtasyidin, napi basen ulama niki, ta? Mas'alatun talquha ala adadil ahjar waqa'atis salas. Jari, napi basen niki? Dengan talak seninen apunin. Ingat nggih, ape basen apunin mame niki? Ketalak dengan selapuq bilangan jumlah batu saq araq ie siq seang, ie unin semamet mube berembe enten hukuman. Naraq laguq kene, auq, kamu keseang maraq keluiq batu tie seang munin. Berembe enten hukuman niki? Waqa'atis salas. Jari jatuh talak telu. Nah, niki ruwet, anem kene. Muk seang maraq jumlah batu tie, maraq bilangan batu tie, unin. Jatuh talak telu. Paham side? Ndeq kanggo, ndeq kanggo tepermainan niki, ta. Sangkaq mun araq lalu lemaq kene, tulak sekeq, niki pendapat yang sesat. Pendapat kaum Syiah. Lamun tiang pelungguh sami niki, ie dan Ahlus Sunnah wal Jamaah saq bermazhab Imam Syafi'i, Imam Syafi'i saq bermazhab saq bulet masyhur, mazhab Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, dan Imam Malik. Lamun niki di luar saq empat niki. Bahkan, wal mu'tamadu wuqu'us salasi aidan ala man talaqa adadit turab. Bahkan base niki saq muktamad, saq lebih kuat, jatuh talak telu ande naraq kene, ya, muk seang, seang maraq, muk seang maraq selapuq jumlah tanaq saq araq leq dunie. Jatuh talak telu. Seang maraq keluiq tanaq tie, maraq bilangan tanaq tie, unin semame, jatuh talak telu. Sangkaq laun lemaq, dendeq bae ngusul, lamun kene talak telu jaq, dendeq usul malik. Kene sabareh, salaq pendapat, enten tebaraq. Ini laun, oh, kanggo ni Tuan Guru no, jauh ni, padahal ape udah ngusul? Kanggo ni, lalo suruq anak kemari bikin habarut nu, padahal wah jatuh talak telu. Paham side? Ingat, lamun kene talak telu, talak 1000, talak 15, talak 100, tulak ojok talak telu. Paham side? Munggah dengan batur niki. Mukah beketuan lamun jelas sopoq mame kene talak telu, talak 1000, talak 100, talak 10, tulak ojok talak telu. Mukah usul malik mutitik. Lamun araq hamunu, ia menyesatkan nuni kanggo teturun. Ia menyesatkan niki jelas, ia basen ulama. Insyaallah mungkin mangkin ia teperjelas, tersahih siq dalil Al-Bukhari dan guru niki sekedar sebagai pengantar niki tentang hukum tolak. Mun lebih kurang teka matur, mohon maaf. Nggih, mudahan saq araq manfaat, mungkin bae terjadi ya permainan talak. Berembe-embe kangen selak, berembe-embe enten kangen seninem, berembe-embe enten kangen semamem, lamun kena talak telu jaq, edaq tadah mukah kanggo haram ya, rujuk haram ya, merayu, lamun emang merayu bikin dengan lah. No. Araq leq terjadi Lombok Timur niki kan bejoraq. Bejoraq wah bikin sini nanya kalau nginem ma benasi bejoraq apa ni? Nya kalau bejoraq awane keseang talak telu ni, ni kena senine. Nya bejoraq. Mula lo ngusul leq bodak. Apa bahasa nang bodak? Jatuh talak telu. Dia ganggu berapa? Dia ganggu cintu. Dia ganggu bang. Nangis palang semamen. Wah titik dia tahu teraos ma. Antih tebai sedengan mame. Mun sayang ya bu kanggo marah. Meno. Mungkin matur demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.